Bona tarda a totes i a tots. Primer de tot em presento. Jo em dic Jaume Bonfill, soc l'editor de Reservoir Books, soc l'editor de la Keum-Su, que ens acompanya, ara la presentarem. Evidentment no soc Maria Climent, que per raons de força major no ha pogut ser aquí avui amb vosaltres. Abans de començar, vull agrair a tota la gent de biblioteques que heu organitzat aquesta trobada. I també vull agrair a l'editorial, no perquè sóc jo, però sí a la Keum-Su Gentry Kim, que és la nostra autora de Corea del Sud, que ara presentaré, la seva presència aquí a la nostra ciutat, i per aquí demano un aplaudiment. 안녕하세요. 금숙 장들이 김입니다. 오늘 날씨가 흐린데도 와주셔서 정말 감사드립니다. Hola, buenas tardes. Soy Kumsuk Gendry Kim, autora del libro de la presentación de hoy, y muchas gracias por vuestra asistencia a pesar del tiempo que ha hecho hoy. 그리고 스페인 발렌시아에 굉장히 많은 비가 와서 희생자가 많이 생기고 또 사랑하는 가족과 친지분들을 많이 잃으신 분들을 생각합니다. 그래서 희생자분들의 삼가 고인의 명복을 먼저 빌고요. 그리고 더 이상의 이제 피해가 없고 빨리 그 피해 복구가 되기를 바랍니다. Sí, quisiera expresar mi especial consolación y condolencia para las víctimas de la ciudad de Valencia de hace unos días, que ha habido mucho desastre natural enorme, y quisiera expresar mi consolación a las familias que han perdido a los familiares, amigos, y que no incremente más víctimas. Gràcies, Keum-Su. Per mi, clar, se'm fa una mica estrany presentar-la perquè és una autora que aquí ja tinc el plaer de conèixer des de fa uns quants anys i que no necessita presentació, però és veritat que avui ens trobem aquí per parlar de la seva darrera novetat, que es diu Mañana será otro día, és el llibre del que parlarem en el gruix de la trobada d'avui, però també trobarem un moment per parlar de l'Espera, que és un llibre seu que es va publicar en castellà abans, però que aquesta setmana mateix també surt en català. Mañana será otro día és un llibre que és d'una profunditat commovedora i que té totes les coses que són la marca, crec, de la casa de la Keum-Suk. Molt ràpidament, la Keum-Suk, per qui no la conegui, és una autora il·lustradora sud-coreana, nascuda l'any 1971 a Goheung, a la província de Jeolla del Sud. És llicenciada en Belles Arts a la Universitat de Sejong, a Seül, i també va completar la seva formació artística a França, a Estrasburg, a l'École supérieure des arts décoratifs. Si podem dir alguna cosa de la seva obra, és que es caracteritza per abordar temes que tracten la memòria històrica, que aborden traumes col·lectius, i també tots els seus llibres són obres que entren de ple en qüestions de gènere i d'identitat. Tant dels dos llibres que presentem avui, vull començar demanant-li a la Suk. Són dos llibres de temàtiques molt diferents. Molt ràpidament, l'Espera és un llibre que aborda el trauma de les famílies separades a la Guerra de Corea, amb la divisió de dos països, i Mañana será otro día és un llibre d'un caràcter diferent, poder més personal, més íntim, que aborda el testimoni d'una dona jove al voltant de la infertilitat, i també aborda la pressió social al voltant d'aquest fet, de la maternitat en un país, en una societat com Corea del Sud. D'això en parlarem. La primera pregunta que li vull fer és que ella, a tots els seus llibres, sí que aborda els temes que tracta
a través, o treballa els llibres a través d'entrevistes amb molts testimonis, que poden ser supervivents, poden ser persones afectades pel tema que tracta, i sempre ho barreja amb la seva experiència personal. Ella, com a ciutadana, no apareix mai als seus llibres, però sempre hi ha alguna narradora o algun personatge protagonista que té una veu que és propera, crec jo, a la de l'autora. I li volia demanar que, en el cas de Mañana será otro día, si havia treballat aquest llibre de la mateixa manera que altres llibres anteriors, de temàtica més històrica, o ha canviat d'alguna manera a l'hora d'enfocar-lo. Sí, aquesta manera de treballar que té ella, sempre barrejant testimonis i part, diguéssim, més íntima, per El Mañana será otro día ho havia abordat de la mateixa manera que en llibres anteriors, on la temàtica era més històrica, o ha canviat alguna cosa en la seva manera de treballar? 먼저 희생자와 주민들의 인터뷰를 하시고 자료 수집을 하신 다음에 그리고 개인적인 자서적인 멘트와 잘 섞어서 이렇게 스토리를 풀어나가시는데 내일은 또 다른 날 작품도 그런 같은 방법으로 진행이 되었고 스토리가 이뤄나갔는지 아니면 방법이 바뀌었는지 궁금합니다. 내일은 또 다른 날과 기다림의 공통점은 굉장히 오래전부터, 십수년 전부터, 기다림이 더 오래됐죠. 제가 한 20살 때부터 기획을 했으니까 더 오래됐고, 내일은 또 다른 날은 30대 제가 겪은 경험을 토대로 만든 작업이에요. 그래서 내일은 또 다른 날은 저의 경험과 그리고 또 제 주위에 있는 사람들의 그 비슷한 경험, 저와 같았던 비슷한 경험, 특히 남자들, 왜냐면 제가 여자이기 때문에 여자의 입장은 좀 이해를 하고, 그래서 남성은 과연 어떻게 그것을 겪었는가에 대해서 좀 인터뷰를 해서 작업을 했습니다. A ver, lo común de estos dos libros, de La espera y Mañana será otro día, es que el inicio y la preparación de la novela pues empezó desde hace mucho tiempo, muchos años, décadas. El libro de La espera pues empezó cuando yo solo tenía 20 años y poco pico, y el otro libro, Mañana será otro día, pues empezó desde que era treintañera. Entonces, el Mañana será otro día pues, se basa en mi propia experiencia y hay también informaciones, entrevistas que hice a las personas de mi entorno de experiencia semejante, y quería también plasmar el sentimiento, la experiencia que pasa un personaje masculino. Entonces también he trabajado para recopilar información y entrevistas y he añadido esa parte. Gràcies. Per tocar una mica més el llibre de l'espera, després ja passem més al gruix del Mañana será otro día, també li volia demanar a la SUC si sent alguna responsabilitat que sigui que el repte és enfrontar-se a un episodi de la història col·lectiva del seu país i també personal, perquè ja recull vivències de la seva pròpia família. En quina mesura aquesta responsabilitat l'ha pogut afectar a l'hora d'explicar la història, o, podria dir al contrari, li ha servit com de motivació per tirar la història endavant? Hablas de la espera, ¿no? Todavía. 이 기다림의 경우에요. 기다림의 경우 이제 그 개인적인 경험과 또 대한민국 전체 국민의 그 경험을 이렇게 스토리로 옮겨야 하는 큰 책임감이 있었잖아요. 큰 책임감. 그래서 그 과정이 어땠는지 궁금합니다. 기다림 같은 경우는 꼭 한국과 북한 이산가족만을 생각하고 작업한 것이 아니라 전쟁으로 인해서 굉장히 많은 이산가족들이 생겼습니다. 그렇기 때문에 이것은 꼭 저의 가족만의 이야기가 아니고 어떤 저의 가족을 통해서, 개인의 이야기를 통해서 좀 전 세계적으로 좀 보편적인
인간의 그 전쟁이나 그런 것 때문에 그 벌어지는 비극, 이산가족에 대한 이야기를 한 거죠. En caso del libro de La Espera, pues no solo hablo de la experiencia personal o de la vivencia de mi propia familia, sino en Corea, por la historia que conocéis, pues el país está dividido y hay muchas familias separadas. Entonces trata de eso, de todas estas familias separadas, no solo de la mía. Gràcies. Parlant de famílies i anant ja cap a Mañana será otro día, que és un llibre, com us deia, que en el centre està la frustració o el tema de la infertilitat i com això pot crear una certa frustració dintre d'una societat patriarcal al voltant de la maternitat. És un llibre que posa sota la lupa sentiments molt complexos. Crec que és una de les virtuts que té la Su com a autora. La frustració, la solitud, el dolor amagat, també la manca de sensibilitat de la comunitat mèdica. I et volia demanar, el punt de partida d'aquest llibre és una denúncia d'algun aspecte en concret? Quin va ser el motor que et va fer començar a pensar en aquest llibre quan tenies 30 anys? Quina intenció era la que tenies llavors i en què ha acabat convertint-se en el moment en què vas acabar el llibre tants anys després? 내일은 또 다른 날의 작품의 경우 이제 부계 중심 사회에서 그 어머니가 되기 위해서 노력을 해도 안 되는 그러한 이제 좌절과 그 사회 내용을 담으셨는데 아주 그 개인적인 복잡한 감정 그리고 임신이 되지 않는 그런 여성들의 외로움, 고통, 아픔을 표현하셨는데 이 내용을 처음으로 쓰기 시작했을 때 이 구체적인 내용으로 처음에 쓰기 시작할 때의 모터 그러니까 시작의 모터가 된 것이 무엇인지 처음 쓰기 시작하실 때의 그 의도와 그리고 이 작품을 거의 완공하셨을 때의 그 최종에 다다랐을 때의 의도가 동일했는지 그대로 유지되었는지 궁금합니다. 사실 이 작품은 제가 30대 아까 말씀드렸던 것처럼 겪었던 일을 하루하루 기록한 게 있어요. 저의 그 과정들을 기록했고, 근데 그것을 제가 이제 한 그 단편 만화로 작업한 게 있었는데 그때 당시에 너무 고통스러워서 더 이상 작업을 할 수가 없었어요. 그래서 아주 오랜 동안 작업을 놓고 있었고, 그리고 제가 이제 어느 정도 중년의 나이가 되다 보니까 제 인생을 다시 한번 돌아보게 되는 어떤 그런 시간을 가졌습니다. 그러면서 생각했던 게 그때 했던 그 많은 고민과 그 실패의 경험들, 그런 것들이 그때 너무너무 죽을 것 같이 힘들었고 불행했지만 지금 이렇게 시간을 놓고 계속 시간을 많이 지난 후에 생각을 해보면 꼭 행복해지는 길은 한 길만이 있는 것이 아니고 사실은 여러 가지 길이 있고 그리고 내가 거기서 최선을 다했으면 그걸로 된 거다라는 어떤 그런 생각이 있었어요. 그리고 누구나 가족 없이 태어나는 사람은 없습니다. 인간은 자연의 한 부분이잖아요. 그렇기 때문에 우리가 어느 누구나 가족에 가장 사랑하면서도 사실은 가장 사랑하기 때문에 가족으로 받는 상처가 있거든요. 다른 사람에게 말하지 못하는. 그래서 그런 부분들도 다시 한번 내면을 좀 거리감을 유지하면서 어떻게 가족과 화해하고 사랑할 수 있을까? 같이 어느 정도의 거리감을 두고 같이 공존할 수 있을까? 사랑의 관계를 유지할 수 있을까? 그런 것도 한번 고민해보는 그런 계기를 마련하자. 그렇지만 삶이 그렇게 어두운 것은 아니다. 우리가 많이 고통을 받고 많은 경험을 통해서 인간이 성숙해지듯이 좀 마지막에는 제가 컬러로 작업했는데 어떤 그런 희망, 좀 따뜻함,
그런 거를 전해주고 싶었고 작품이 저는 그렇게 잘 나왔다고 생각을 합니다. 결국에는 칼라를 넣었는데 예. Uy, a eso de que ha dicho muchas cosas. Sí, todo empezó en mi vida cuando yo era treintañera, tenía 30 años y pico, y escribía diario. Yo escribía un diario y tenía el registro de mi vida cada día. Y al cabo de unos años empecé a editar un cómic corto sobre este tema, pero todavía me dolía y no podía continuar y lo dejé. Y al cabo de un tiempo, ahora ya madura, a esta edad avanzada, pues repasando, reflexionando sobre mi vida pasada, de mi experiencia, de mis preocupaciones y de mis fracasos, de las experiencias fracasadas de ese momento y dolor tan profundo hasta la muerte, que tampoco fue todo en vano, sino todo eso llenó mi vida y se convirtió en abundancia. En ese momento creía que el único camino de mi vida era este camino, pero para ser feliz, un ser humano, para ser feliz, para tener una vida feliz, no solo hay un camino, sino hay varios caminos. Y la decisión de escoger un camino, la decisión de haber escogido un camino, es la decisión propia, y cuando ha trabajado, cuando ha hecho lo máximo para continuar ese camino, eso es todo. Con eso ya basta. Y otro tema que trato aquí es que todo el ser humano no vivimos solos, no venimos de la nada, sino que tenemos familias, ¿no? Las familias a los que más queremos, al mismo tiempo, son los que me hacen más daño, ¿no? La relación familiar es curioso, pero a los que más amamos nos hacemos más daño. Entonces, aquí cuestiono cómo, de qué manera podríamos reconciliar y recuperar esa relación familiar con una cierta distancia y continuar esa relación familiar. Pues lo que he dicho, que en la vida tenemos muchas dificultades, experiencias duras, muchas dificultades, y todo esto se convierte en una vida rica de abundante, y como no sé si habéis visto el libro, en las últimas páginas están de color. Al principio son blanco y negro, pero al final está colorido. Sí, es un final feliz. Gràcies. Intentem allunyar una mica el foco de la qüestió més personal o familiar i anar a una visió de la societat, no? La societat que és el marc d'aquest llibre, que és la societat de Corea del Sud actual. Llegint-lo, sí que sobta veure, i suposo que encara era pitjor del passat, però com encara hi ha molta pressió en la maternitat com un deure femení, com una cosa que és inqüestionable, com que totes les dones en algun moment han d'adonar-se que la seva tasca a la vida és ser mares. I voldria que ens parlessis també una mica de com és això a la societat de Corea del Sud, si ha canviat en els darrers anys, quin tipus de debats hi ha actualment sobre aquest tema, perquè és una cosa que sobta i a la vegada també jo crec que ens hi podem reconèixer, perquè jo crec que hi ha molts trets que a la nostra societat s'assemblen molt a les coses que expliques tu als teus llibres. 아주 개인적인 이야기와 가족적인 이야기에서 결국은 전 세계, 보편적인 사회적인 이슈로 가거든요. 한국 사회에 대한 문화며 분위기며 비판, 그리고 아직 이 한국 사회에는 아직까지도, 이 현대 사회에 아직까지도 여성으로서는 엄마가 되기 위한 그러한 압박감이 사회 분위기에 전반적으로 있고, 이게 어떻게 가능한지, 그리고 요즘 한국 사회에서 많이 변했는지 바뀌었는지 묻고 싶습니다.
사실은 이 배경을 제가 한국으로 만들긴 했는데 사실은 제가 이거 겪은 거는 프랑스에서 겪은 거거든요. 네, 그렇기 때문에 제가 프랑스 그 병원에서 이렇게 기다리잖아요. 그 의사를 제 약속을 기다리는데 인종이 다 다른 여성들이 저와 같이 앉아 있었어요. 색깔이 다르고 나이가 다르고 같은데 같은 표정을 하고 있어요. 그러니까 이것이 꼭 한국 사회만의 그 어떤 그 보이지 않는 여성에 대한 그런 문제, 그리고 그 여성들이 전부 남편과 같이 있었던 여성이 거의 없었어요. 그 공간 안에 다 여성들이 그냥 남편이 한 2명 정도 있었고 굉장히 많은 여성들이 자기 차례를 기다리고 있는데 그랬단 말이죠. 그러니까 굳이 이게 정말 사실은 한국 사회뿐이 아니라 굉장히 세계적으로 여러 나라에서 그렇게 비슷한 어떤 사회적인 압박감이 있다는 거를 저는 생각을 하고 있고, 사실은 한국에서는 굉장히 오랜 동안 여성에 대한 그 유교, 조선시대부터 유교가 있었고 여성에 대한 그런 압박감이 굉장히 심했기 때문에 그게 사회 전반적으로 좀 깔려 있죠. 근데 지금은 이제 MZ 세대도 있고 막 이래갖고 굉장히 많이 변했어요. 변하긴 했지만 어떤 그런 세대 간의 또 갈등들이 있는 거죠. 왜냐하면 그 중간이 없어요. 젊은 층은 결혼하고 싶지 않고 아기 낳지 않고 싶고 그냥 막 혼자 자유롭게 살고 싶고, 그리고 또 그럼에도 불구하고 결혼해서 아기를 낳고 그런 친구들은 또 실패하고 그런 친구들은 오히려 그런 말을 할 수가 없는 사회적인 분위기가 있고, 그런 양쪽에 어떤 그런 것들이 있는 것 같아요. El libro está en un contexto de Corea, ¿no? El contexto del libro está en Corea, pero yo experimenté todo este proceso en Francia. Estaba en un hospital de Francia, en un hospital de consulta ginecológica, y ahí en la sala de espera pues habían muchas mujeres de diferente raza, diferente color, y me di cuenta que este tema no solo concierne a la sociedad coreana, sino en cualquier sociedad del mundo. Y lo curioso es que estaban todas solas. Todas estas mujeres en la consulta ginecológica estaban solas y me recuerdo que había solo 2 hombres y todas solas. Y, o sea, el tema no concierne solo a la sociedad coreana, sino que es común en todo el mundo. Y hablando sobre la sociedad coreana hoy en día, hay una tradición y toda una cultura en la sociedad coreana de confucianismo que viene de hace siglos, y hay una presión tremenda hacia las mujeres, y en la sociedad pues toda esa tradición, cultura y papel, responsabilidad de la mujer que tiene que ser madre está en la base, ¿no? En la base de la sociedad. Pero hoy en día, en tiempos modernos, pues hay generación Z, generación jóvenes, que ha cambiado mucho, y hay muchas que no se casan o no quieren ser madres, pero aún así se puede observar los restos de la tradición cultura de Corea. Entonces, lo que quiero decir que hay mucha diferencia entre generaciones, hay mucha diferencia. Y entre misma generación de jóvenes, hay un grupo de jóvenes que no quieren tener niños y viven su vida, y hay otro grupo de jóvenes que todavía quieren formar familia, y también aún sufren estas frustraciones, o sea, que coexisten en la sociedad coreana. Ara has esmentat una cosa que crec que també està molt ben retratada en el llibre, em sembla a mi, que és el fet de la relació de parella davant la infertilitat, no? Perquè un procés de fecundació in vitro o d'intents de buscar l'embaràs acaben afectant la relació de parella, amb tensions, amb desacords, fins i tot es pot arribar a redefinir quin és l'objectiu o quin és l'objecte o el sentit d'aquella relació de parella, fins i tot es pot arribar a trencar. Per tu, quina és la part més complicada de portar
en relació a la parella amb aquest tema. Perquè això és alguna cosa que surt al llibre molt ben retratada, no? Com pot afectar això a la relació. 연애일은 또 다른 날 작품에 이제 그 커플 부부의 관계가 이제 많이 나오는데요. 이건 난임 문제의 앞에 있어서 또는 뭐 인공수정 문제의 앞에 있어서 임신을 했다 유산을 하는 그런 문제의 앞에 있어서 서로 갈등이 있고 긴장감이 있고 또 의견 차이도 분명하고요. 그리고 심지어 이제 심지어 그 커플 관계가 깨질 수도 있는 순간까지도 가고 작가님은 이러한 커플의 관계에 있어서 제일 어려운 문제가 뭐라고 생각하실까요? 아무리 그 부인을 사랑하는 남편이어도 이 모든 과정은 사실은 여성이 책임져야 되는, 여성이 몸이, 그러니까 정신도 남성도 물론 힘들긴 하겠지만 여성이 몸이 직접 겪어야 되는 거거든요, 매일같이. 그래서 몸이 겪는 거기 때문에 정신적으로도 너무 힘들고 몸도 너무 힘든 거예요. 그래서 여성이 조금 막 짜증을 내고 힘들어도, 물론 남성도 힘들겠지만 많이 위로해주고 같이 받아주고 그런 것들이 굉장히 중요한 것 같아요. 예, 그래서 질문이 이제 커플 관계에 있어서 제일 어려운 문제가 무엇일까? 커플 관계에서 제일 어려운 문제, 서로 간에 아픔이 있기 때문에 각자만의 자기 공간, 그러니까 자기 자신을 가두지 않아야 되는데 그것들이 서로 간에 이제 충돌이 되고 서로 이제 대화를 안 하게 되면 서로 각자 이제 갈등이 생기는 거죠. 너 때문이야, 뭐 나 힘드니까 나 때문이 아니라 너 때문이야, 막 이렇게 되는, 남 탓하는. 우리 가족에는 그런 문제가 없는데 니네 가족은 어때? 막 이렇게 되는 경우가 있거든요. 그래서 그런 문제는 뭐 각자 커플에 따라 좀 다르겠지만 그런 갈등들이 있을 수 있죠. 그것도 다 헤쳐나가는 어떤 과정들인 것 같아요. Claro, en la relación de una pareja, pues se quieren, pero siempre hay problemas y dificultades. Pero en este caso, en el tema de infertilidad, el hombre también sufre, pero quien sufre más es la mujer, físicamente, psicológicamente. Entonces, el hombre debería ser algo más comprensivo e intentar ayudar. Y en una relación en general entre una pareja, pues siempre hay problemas, siempre hay diferencia de opiniones y siempre hay dificultad, pero lo básico sería, y si no hay conversación entre las dos personas, si no hay conversación, este problema sería mucho más grande y mucho más profundo. Entonces, a través de la conversación hay que intentar comprender al otro. Y supongo que problemas de relación pues depende de cada pareja también. Es un proceso. El proceso en sí es lleno de problemas, dificultades, obstáculos en una relación de una pareja. 그리고 그 시기에는 이 두 사람이 굉장히 예민하기 때문에 주위 가족들이 어떤 눈빛 하나 아니면 말 한마디가 아무런 것 사실은 뜻이 없는데도 그거에 상처를 받을 수 있어요. 그러니까 그런 것들을 이제 좀 가족들이 조심을 해야 되겠죠. Y además en esta situación de infertilidad, la pareja pues está muy sensible, ¿no? Y la tensión alta, muy sensible. Entonces cualquier palabra, cualquier expresión que lo haya dicho un familiar o un amigo sin pensar dos veces, sin pensar mucho, cualquier expresión que haya dicho pues puede ser una flecha dolorosa a esta pareja, pues la familia y los amigos, pues tener más consideración. Gràcies. Hi ha un altre aspecte del llibre que és jo crec que és una cosa molt difícil de fer amb còmic. M'agradaria que ens expliquessis quins recursos vas fer servir o a què et vas agafar per explicar-ho, que és el sentiment de soledat. La soledat que sent la protagonista, que no se sent acompanyada ni per la seva parella, ni per la seva família, ni pel seu cercle d'amics
ni per la comunitat mèdica, no? I aquesta soledat que fa molt de mal, a l'hora de representar-la en vinyetes, trobo que havia de ser un repte. Està molt ben solucionat, però com t'hi vas enfrontar? Va ser una de les parts més difícils d'explicar, perquè és una cosa difícil de contar. 네, 내일은 또 다른 날 작품에 아주 잘 표현된 게 이제 주인공의 외로움이잖아요. 외로움. 이 외로움이라는 감정은 글로도 표현하기 어렵지만 이 코믹 만화잖아요. 이 만화에도 더더욱이나 표현하기 어려울 것 같은데 어떻게 이렇게 만화 그 비니에타 만화 그림에 이렇게 표현이 가능하셨는지 궁금합니다. 저는 인간이 정말 아름다운 것은 강한 인간상보다 고민하는 인간, 약한 인간이 더 매력적인 것 같아요. 그렇기 때문에 뭔가를 겪으면 난 이걸 할 거야, 앞으로 나갈 거야, 나는 이런 게 아니라 난 이거 어떻게 해야 되나, 난 좀 주저하고 많이 고민하고 많이 질문을 던지고 절제하고 막 이렇게. 근데 그 안에서 그 자체가 그 모든 과정을 겪는 그 자체가 너무 아름다운 인간인 것 같아요. 그리고 선택을 하는 거죠. 조금씩 넘어지면서 다시 일어나서 앞으로 가고 넘어지면서 또 다시 일어나서 앞으로 가고 그런 자체가 아름다운 것 같아요. 그래서 내일은 또 다른 날 같은 경우도 이 두 캐릭터 자체가 굉장히 막 뭔가를 강인해서 밀어붙이고 뭔가를 이겨내고 성공하고 그런 것보다 절제하고 자기 공간에서 외롭고 슬프고 힘들지만 조금씩 자기 내면을 들여다보고 자기가 진정 원하는 게 무엇인지 때로 실패하면 포기하고 다른 길로 가고 행복을 찾아가는 그런 과정을 글뿐만 아니라 그림으로 어떻게 하면 독자들에게 상징적으로 은유적으로 시처럼 표현할 수 있을까에 대해서 고민을 많이 했던 작품이에요. 외로움을 시처럼, 운유처럼. 예. Lo bonito, la belleza de un ser humano, yo pienso que está en la fragilidad, en la preocupación, en sus reflexiones, en sus preguntas, en sus divagaciones, y no en la fortaleza, valentía, en lo fuerte. Entonces, la protagonista del libro, pues, no es un personaje fuerte, es débil, frágil, indecisa, fracasa y se cae, se vuelve a levantar, vuelve a intentar y continúa avanzando. Y fracasando de nuevo, lo abandona y escoge otro camino para buscar su felicidad. Entonces, todo este proceso representa la soledad como metafóricamente, todo este proceso de preocupaciones, reflexiones y preguntas a sí misma, y divagando, fracasando, intentando. Todo este proceso se expresa su soledad de una forma metafòrica. També s'expressa sobretot amb el silenci, és a dir, són sentiments, són experiències que ella no pot, li costa molt de transmetre i que li costa molt de comunicar als altres, no? Totes les coses per les que està passant, tot aquest patiment pel que està passant. I aquest silenci té a veure amb el tabú, té a veure amb la vergonya de dir, doncs mira, com aquesta vegada tampoc ha sortit, aquest embaràs tampoc ha sortit endavant, no he tingut un avortament espontani, i tot això es porta molt en silenci. Com d'important creus que és de parlar d'aquestes coses de les que no se'n parlava, dels tabús, del sentiment de vergonya absurda que té una dona en aquest procés?
quin valor creus que té poder-ne parlar obertament i fins a punt d'arribar a incomodar el teu interlocutor, perquè és una qüestió que és tan vàlida de parlar-ne com qualsevol altra? 고요함, 그러니까 말 안 하는 고요함. 이 주인공이 창피해서든지 아니면 터 보이기 때문이든지 어떤 이유에서든 간에 하고 싶은 말을 하지 않고 사일런트, 고요함으로 이제 답을 하는 장면들이 많이 나오는데 이것이 소통의 중요성을 이야기하고 또 그러니까 이렇게 터부시 되고 함부로 말을 하지 못하는 이러한 주제를 소통을 해야 되는 것이 얼마나 중요하고 그리고 특히나 그 남편과 소통을 해야 되는 그 가치에 대해서 잘 말씀하셨는데 이 책과 저 다른 책도 그렇지만 무엇을 저는 가리키고 막 학습하려고 하는 것보다 학습시키려고 하는 것보다 우리가 정말 슬프면은 엉엉 울 수가 있잖아요. 근데 너무 슬프면은 흐느끼게 되거든요. 눈물이 고이면서 흐느끼게 되는데 그 아픔이나 그 슬픔, 정말 슬픈 거는 가슴이 미어지는 건데 그런 작품을 하고 싶었어요. 그러니까 조용한 크리라고 해야 되나? 조용한 그 울부짖음이죠. 소리 내지 않는 조용한 울부짖음, 소리 내지 않는 고통, 그런 것들을 어떻게 하면 소리 내지 않는 그 외로움, 더 처절한 거죠. 우리가 그냥 막 추워가지고 막 그렇게 추운 것보다 비가 보슬보슬 내리면서 추우면 뼛속으로 그 추위가 들어가는 것 같은 그런 느낌이 있잖아요. 약간 그런 식으로 표현을 하고 싶었던 거죠. 모든 고통이나 슬픔이나 외로움이나 그리고 그런 어려움, 소통의 어려움이나 그런 것조차도 이걸 이해하실 수 있을까? Hoy no es fácil explicar. A ver, yo a través de mi libro no intento dar lecciones, no intento enseñar cómo hay que hacer, cómo hay que actuar. Simplemente mostrar sentimientos, pero unos sentimientos tampoco muy claros. Nosotros cuando estamos tristes lloramos, ¿no? Lloramos con lágrimas, pero cuando la tristeza es tan grande, no sé si la expresión es sollozar, lloramos pero de otra forma. Cuando la tristeza es tan grande, no es lo mismo que llorar gritando. Entonces aquí quería expresar gritos silencioso, dolor sin sonido, soledad sin sonido. Y esta dificultad de comunicación también en silencio. Es una técnica o sea, he aprovechado la técnica del silencio para expresar sentimientos de la protagonista. Gràcies. Tinc encara alguna pregunta més, però m'agradaria també obrir el torn de preguntes i avui que tenim a la Suc aquí, que li podeu demanar el que vulgueu. Si hi ha alguna pregunta i hi ha algú que la tingui molt preparada, jo ja li cesso la paraula. Si no, n'hi faig una altra amb ella i l'aneu pensant si voleu. Mira, aquí ja tenim una pregunta. Mira. Sí, baja un micro. Hola. Sí. Que bueno, encantada de tenir-te aquí i conèixer-te i donar-te moltíssimes gràcies per les teves grans obres. Perquè, bueno, les que he pogut llegir aquí traduïdes al castellà o català, doncs, sincerament, les considero obres clàssiques del segle XXI dins de la novel·la gràfica. 네, 먼저 이렇게 좋은 작품을 써주셔서 먼저 감사드리고요. 그리고 이렇게 좋은 작품을 특히나 또 스페인어, 카탈란어로 읽을 수 있다는 게 너무나도 행복합니다. Gracias.
I jo volia fer una pregunta perquè fa temps que li dono voltes. Bueno, jo he llegit bastants còmics al llarg de la meva vida i clar, no sé, amb les teves obres en algun moment m'he plantejat fins a quin punt la teva manera de plantejar la història i explicar-la al públic no està com influenciada una mica, diguem-ne, per la cultura occidental, no? Que vas passar bastants anys de la teva vida a França i a França és un dels paradisos del còmic. No sé si m'explico prou clarament. ¿Hasta qué punto La manera de explicarla. que tú ves influenciada, ¿no? Sí, el planteamiento de cómo explicar la historia. El planteamiento. 이제 코믹을 많이 읽은 독자는 아니지만 선생님의 작품 책을 몇 권 봤을 때 서양 코믹의 영향을 어디까지 받으셨을지 궁금해요. 그러니까 이 이야기를 지금 이 책을 통해서 이야기를 하시잖아요. 그 이야기를 기획하시는 기획이 그 서양 영향을 이제 받으셨다는 느낌을 받았나 봐요, 독자가. 저는 어렸을 때는 일본 만화를 보고 자란 세대고 프랑스에서 살았을 때는 사실은 만화를 보기보다는 제가 뭐 아트플라스틱을 했기 때문에 순수 미술을 전공했고 뭐 조각이나 컨셉 아트나 이렇게 설치 미술이나 옥시던 그 서양 미술을 했기 때문에 사실은 만화보다는 오히려 미술 쪽에서 영향을 많이 받았고요. 그림도 자코메티라든지 어떤 그런 인간에 대해서 그 질문을 던지는 작품들에 대해서 영향을 받았고, 그리고 저는 자연을 되게 좋아해요. 그래서 매일같이 시골에 살면서 이제 섬에 살면서 많이 걷는데 자연의 풍경들을 보면서 풀 한 포기를 보고 갈대 하나를 봐도 거기서 굉장히 많은 저는 영감을 느끼고 생각을 많이 하게 돼요. 저 갈대가 바람에 흔들리면서 매일같이 똑같은 풍경 같지만 시간에 따라, 그리고 매일같이 그 풍경들이 사실은 다르거든요. 햇빛에 따라서도 다르고. 근데 그런 것들을 보면서 굉장히 많은 그 영감을 받고요. 그것을 책 속에 어떻게 하면 좀 넣을 수 있을까, 글이나 그림으로 그걸 어떻게 표현할 수 있을까, 그거에 대해서 고민을 하죠. pues yo he crecido viendo mucho cómic japonés en mi infancia, y luego en Francia pues estudié artes plásticas y arte conceptual y bellas artes. Entonces seguro que tengo mucha influencia de pintura, de bellas artes occidental, creo. Y además me gusta mucho la naturaleza y doy muchos paseos por el campo, por las montañas. Y cuando observo una hierba o una planta que se mueve con el aire, el movimiento mismo, de ahí también recibo inspiración, porque ese movimiento de esa planta es diferente según el tiempo que hace y según la hora que sea del día. Y de ahí recibo mucha inspiración. No sé si contesto. 감사합니다. Us animo la resta a mirar. Hola, bona tarda. Jo també estic molt content de poder conèixer avui a la Kendry Kim-suk i a veure quan li donen a l'Eisner ja. Tinc moltes ganes de llegir aquesta nova novel·la. Se m'acudeix una pregunta que crec que està força relacionada amb els temes que toca. Corea del Sud és, juntament amb Espanya, un dels països on l'esperança de vida és més elevada i al mateix temps la natalitat és més baixa. Aquí a Espanya
la ultradreta fa servir un concepte de que això està vinculat d'alguna manera, aquesta baixa natalitat, amb la pèrdua dels valors tradicionals i ho vinculen amb altres teories, igual d'imbècils, com que el gran reemplaçament, que vindran els immigrants, etc. A Corea ara mateix tenen... Perdona, ¿puedes repetir lo último que vincula la baja natalidad con? Sí, el gran reemplazo. El tema de reemplazo. Sí, que vendrán los inmigrantes, a la gente que no nace y todo esto. Y entonces, sí, que en Corea del Sur ahora hay un presidente que dicen que ganó las elecciones con el voto incel. Entonces, creo que estamos en un momento en el que parece que los avances de las generaciones pasadas de alguna forma pueden estar retrocediendo. Me gustaría saber en qué punto están en Corea del Sur en este debate ahora mismo. Muchas gracias. En este debate de... Sí, de la ultraderecha y la baja natalidad y la pérdida de valores y todo esto. Gracias. 네, 질문이 아주 심오한데요. 한국의 스페인과 함께 지금 이제 희망 수명이 점점 높아지고 있잖아요. 한국도 스페인도. 그런 동시에 또 출산율은 최저로 떨어지고 있고요. 한국이 더 낮지만. 그런데 지금 뭐 정치적으로 그 구구파 활동 그런 얘기하면서 그리고 이런 저조한 출산율의 이제 이민자 제도 정책과 맞물려서 정치인들이 지금 활용하고 있고 그리고 이제 지금 한국도 현 대통령도 이제 이런 쪽으로 몰고 가고 있고 이제 정치 얘기를 좀 하네요. 낮은 출산율하고 이제 이민제도하고 맞물려서 그래서 이제 이런 주제에 대해서 어떻게 생각하시는지 궁금하다고요. 구구파의 이제 활동들과 또 가면 갈수록 낮아지는 출산율과 그리고 이제 이 한국 사회의 가치관들이 지금 많이 파괴되고 있고 그런 데 대해서 어떻게 생각하시는지. 한국의 경우는 지금 굉장히 상황이 안 좋죠. 어떤 면으로든 상황이 안 좋아요. 상황이 안 좋은 거는 왜냐면 저희 같은 경우는 낀 세대들인데 부모님들은 굉장히 오래 사시고 너무 행복한 일인데 뭐 사회적으로 굉장히 그거를 부모님들이 가실 수 있는 좋은 뭐 요양원도 없고 사실은 굉장히 드물고 요양원이나 요양병원 가시면 일단 부모님들은 돌아가시는 걸로 감옥에 들어가는 걸로 생각하기 때문에 거의 너무 힘든 경우고 그러니까 저희는 부모님을 돌봐야 하는 입장이고 저희 지금 나이에 우리 친구들이나 저 같은 경우는 그리고 이제 저는 아이가 없지만 제 친구들 같은 경우는 자녀들이 있는데 전부 20대 막 이렇게 된단 말이죠. 근데 그 청년들이 된 자녀들이 공부를 많이 했어도 일이 없어요. 그렇기 때문에 부모님께 뭐 용돈을 받거나 부모님 집에서 살아야 돼요. 그러니까 우리 세대는 양쪽으로 너무 힘든 거예요. 너무 힘든데 그런 사회적인 문제가 있는데 한국 같은 경우는 오랜 기간 동안 이민자들이 별로 없었어요. 더구나 이제 이민자들이 있는 경우는 동남아시아 여성들이 한국 농촌의 시골 남자들이 이제 혼자 사니까 결혼할 수가 없으니까 동남아시아 여성들을 결혼시키기 위해서 이렇게 데려오는 경우고 굉장히 적응이 힘든 왜냐면은 약간 이제 아직도 한국 사회가 남성 위주의 남성 우월주의 사회다 보니까 굉장히 힘든 가족들하고도 힘들고 시어머니와 관계하기도 힘들고 여성들이 굉장히 힘든 경우가 많았는데 한국에서는 이민자들을 많이 받아야 된다고 저는 생각을 하고요. 한 민족이 아니라 서로 여러 민족이 섞여서 다양하게 같이 공존하면서 사는 게 저는 좋다고 생각을 해요. 한국의 경우는 스페인의 경우는 제가 상황을 정확하게 모르기 때문에 말씀드릴 수는 없고 아무튼 한국의 경우는 그렇습니다. 예. A ver, la situación actual de Corea del Sur, a ver, en una palabra, no es muy buena. No es muy buena. Es muy gris y en muchos sentidos. La generación nuestra
expresamos que somos generación entre dos bikini. Generación bikini, porque nosotros estamos en medio de dos generaciones que hay mucha diferencia cultural, mucha diferencia de mentalidad, mucha diferencia de valores. Tenemos a nuestros padres que con la esperanza de vida que se ha alargado, pues todavía viven, que agradezco mucho y los quiero mucho, pero cuando están mayores resisten ir a residencia, ¿no? Resisten ir a la residencia porque para ellos lo entienden como cárcel. Es una cárcel y no quieren ir. Entonces tenemos que cuidar de nuestros padres. Y yo no tengo hijos, pero mis amigos que tienen hijos, los hijos tienen 20 años y pico, y por tanta competencia que hay, la competencia brutal que hay en la sociedad coreana, por mucho que estudien, no encuentran trabajo. Entonces la calidad de vida de los jóvenes está por los suelos. Y la generación nuestra, entonces tenemos a los padres que tenemos que cuidar y estos hijos que no encuentran trabajo y están en casa. Tenemos que cuidar generación de arriba y los hijos, ¿no? Y en cuanto a los inmigrantes, en Corea, la sociedad coreana lleva muchos años, durante la historia, con pocos inmigrantes. Apenas había extranjeros en Corea. Los únicos extranjeros que habían son los de matrimonio, los hombres de campo que no encontraban mujeres, entonces se casaban con mujeres de sudeste de Asia, jóvenes, y vienen y en esta cultura patriarcal, con diferencia del idioma, pues llevan una vida muy dura y muy difícil también, no ha sido fácil. Y últimamente Corea está recibiendo más inmigrantes por tema laboral, pero yo personalmente pienso que Corea debería abrir puertas y recibir más inmigrantes, y yo pienso que hay que convivir diferentes culturas, diversidad de culturas conjuntamente, es lo que hay hoy en día, que el país debería abrir más las puertas. 감사합니다. Tenim una pregunta per aquí, també. Hola. Primer de tot, gràcies pels teus llibres i per tornar-nos a visitar a Barcelona. I volia saber, arrel del Nobel de Han Kang, que ha rebut, almenys és el que hem rebut nosaltres, notícies de que no havia sentat gaire bé que el primer Nobel que rep el país de Corea del Sud fos a una dona, i volia saber que tractant temàtiques que parlen molt del tema de la dona, si les teves obres tenen bona rebuda o no a Corea del Sud. Les seves obres eren molt? Si tenen una bona rebuda les seves obres al tenir una temàtica relacionada tant amb la dona a Corea del Sud. 예, 먼저 좋은 작품 너무 감사드리고 또 바르셀로나 방문해 주셔서 너무 감사드리고요. 노벨 문학상을 받은 이제 한강 작가님에 대해서 여쭤보고 싶은데, 한강 작가님의 그 작품이 한국 사회에 많은 독자들에게 사랑을 받고 있는지 궁금하다고 하네요. 그러니까 그 정부와의 그 대립이. 한강 작가님 같은 경우는 사랑을 많이 받죠. Sí, tiene muchos lectores que aman sus libros. 한강 작가님의 아버님께서도 굉장히 유명하신 소설가이시고, 그 노벨상을 받기 이전부터 한강 작가님께서는 굉장히 일단 한국 사회는 문학을 많이 읽습니다. 근데 만화는 별로 읽지 않아요. El padre, 하면서 하는 게 좋을 것 같아요. Sí, el padre de la escritora Han Kang también es escritor y es muy reconocido y tiene muchos lectores que lo aman. Y Han Kang también, los libros de Han Kang son muy bien recibidos en la sociedad coreana y los coreanos leen mucha literatura, leen mucho. 그래서 한국 사람들은 예전부터 문학을 굉장히 사랑하기 때문에 책을, 특히 문학 작품, 소설, 에세이 뭐 이런 걸 많이 읽어요. Leen mucho literatura coreana y novelas y ensayos. Son gente lectora.
Ha dicho que no lee mucho cómic. En Corea no lee mucho cómic. 한국이 만화를 많이 안 본다고. 한국 사람들은 웹툰을 많이 보죠. Ven mucho webtoons. Mira, tenim una altra pregunta per aquí. Hola, bueno, yo quería preguntar, se han publicado creo que 5 obras suyas aquí, El árbol desnudo, Hierba, La espera, Perros y esta, mañana será otro día, y las 3 primeras tienen un componente histórico muy importante, en cambio las 2 últimas tienen un componente más actual y más personal, y yo quería saber si eso implica un cambio en su trayectoria o tiene pensado volver a hablar de temas históricos. Todas sus obras son estupendas y yo creo que todos aquí somos mega fans. Muchas gracias por estar, pero esta era la pregunta. 작가님의 이제 책 5권이 여기 스페인에 이제 번역돼서 소개되었는데 처음 3권은 아주 역사적인 요소가 많고 남옥이었나? 네, 남옥도 번역되었고 그 처음 3권은 아주 역사적인 요소가 많고 또 마지막 2권은 좀 더 개인적인 자서전적인 내용이 있는 책인데 다시 역사적 내용으로 돌아가실 건지 모든 책이 다 좋습니다. 좋지만 이제 궁금합니다. 저의 모든 책은 저의 어떤 저의 제 삶의 일부가 들어가 있어요. 그러니까 역사적인 것을 이야기하더라도 그리고 이건 개인적인 제 자서전적인 걸 이야기하더라도 그 모든 부분에 제가 등장을 하거나 제가 어떤 자서전적인 면이 조금씩 들어가 있는데 많이 들어가 있느냐 적게 들어가 있느냐의 차이예요. 그런데 이렇게 개인적인 이야기는 조금 더 제 자신이 거리감을 두고 이렇게 이야기할 수 있는 어떤 그런 것들만 얘기를 하는데 역사적인 거는 제가 직접 발로 뛰어야 되고 사람들을 만나야 되고 그들의 삶에 대해서 이야기를 듣고 그거를 다시 시나리오를 쓰고 작업을 하는 과정이 굉장히 힘들죠. 훨씬. 그런 부분에서 왜냐면 이거는 제 얘기만 제 안에서만 이렇게 물론 다른 사람을 만나고 자료 조사도 하긴 하지만 그래도 이렇게 제 안에서 끄집어내야 되는 거기 때문에 오히려 더 그런 면에서는 조금 더 다른데 역사적인 거를 할 때는 너무 제가 힘들기 때문에 조금 좀 약간 이제 제 내면의 이야기를 하면서 다시 호흡을 가다듬고 역사적인 걸 이제 다시 하게 됩니다. 그래서 지금은 이제 그래서 항상 한편 역사적인 거 하고 한편 제 내면의 이야기를 하고 또 다시 역사적인 거로 준비를 해서 다시 이제 에너지를 모아서 또 하고 이렇게 되거든요. 근데 지금 새로운 거를 역사적인 거를 지금 하고 있습니다. 지금 하시고 계신 게 역사적인. 근데 그 안에도 또 저의 가족 이야기가 일부 들어가면서 그런 게 있어요. 저는 항상 그렇게 멀지 않는 이야기를 하고 있죠. Sí, todos mis libros, en todos mis libros hay una parte de mi vida, de mi propia experiencia, que sea histórico o que sea tema más personal, de mayor o menor medida, pero todos los libros tienen parte de mi vida, de mi elemento autobiográfico. Los libros que son más personales, pues de mi propia experiencia, y escribo dejando una cierta distancia para no involucrarme demasiado. Entonces sería muy difícil continuar. Y los otros libros, tema de elemento histórico, pues tengo que moverme mucho, organizar muchas visitas, entrevistas, recopilar informaciones y cuando una vez tenga toda esta información, tengo que empezar la historia, ¿no? De relatar la historia. Entonces, cuando escribo estos libros de elemento histórico, me cuesta más físicamente, psicológicamente y consumen más energía. Entonces, después de un libro de elemento histórico, necesito tener un respiro, descansar entre comillas,
tener un respiro y escribo un libro más personal y después vuelvo al tema histórico y después cojo o sea, escribo un libro personal, así voy turnando, es mi estilo, ¿no? Y ahora sí, efectivamente, estoy escribiendo otra obra con elemento histórico y en este libro también hay elementos de mi propia familia, historias de mi propia familia. Gràcies. Tenim temps per una última pregunta, perquè també volem que la Keum-Suk us pugui dedicar a signar llibre. 마지막 질문 하나만 더 받고 이제 사인으로 넘어가. Tenim una per aquí, perfecte, perquè si la faig jo l'última és molt avorrida. Bueno, yo primero, para mí ha sido mi primer acercamiento fue La Espera. El cómic, cuando yo era niña, siempre me pareció algo muy dominado por la narrativa del hombre y nunca llegué a sentirme especialmente identificada a La Espera, a pesar que yo soy de Guatemala y también soy francesa, y creo que esta mezcla de culturas en la que vivimos pues hace como que la experiencia sea un poco rara, porque al final no somos totalmente de un lado, no nos identificamos totalmente con una cultura y tampoco con la otra, y estamos como en este vacío, pero al mismo tiempo, por más que yo venga de una cultura tan lejana, me identifiqué mucho en La Espera con la relación con la madre. Fue algo realmente que Perdona, ¿estás hablando de...? Ahorita de La Espera, porque vale, no he leído, sí, perdona. Estoy muy a la espera también de leer el Mañana será otro día, porque justo esto, yo estoy en mis 30, también en un momento de haber creído, soy médico, creyendo que eso iba a ser mi camino toda la vida, y escuchar como que para ella también fue como este punto de quiebre de creer que su vida iba a ser una dirección y cambiarla, y quería saber si fue entonces en esta época de los 30 que tuvo este cambio que la lleva a estar ahorita donde está. ¿La pregunta? La pregunta si fue a los 30, o sea, si fue a los 30 que... Bueno, después de porque a los 30 ya estaba viviendo en Francia. Sí, o sea, si fue en esta década de los 30 que fue este cambio tan grande en su vida, y cuánto tiempo duró, y cuánto tiempo duró, y cómo, o sea, supongo que no es solo dolor, también hay una parte de miedo, y cómo fue esto. 이분은 이제 기다림 책을 읽었고요. 기다림을 읽었고 이제 내일은 또 다른 날은 아직 못 읽었어요. 그래서 아주 기대가 많이 있으신 독자고, 그리고 이제 과테말라 출신으로 이제 프랑스에서 오래 살아서 두 곳의 이제 문화를 잘 알고 문화 충돌도 있고 또 좀 혼란스러운 면도 없지 않아 있고, 많은 소설을 읽었을 때 주로 남자 입장에서 이렇게 나레이션이 돼가지고 공감하기가 이렇게 100% 만족이 안 됐던 면이 많은데, 이 기다림 책을 읽으면서 항상 그 텅 비운, 읽고 나서도 텅 빈 느낌이 항상 있었어요. 이 문화 차이도 있고 소설을 읽어도 공감도 잘 안 되고. 근데 이제 이 기다림의 책에서는 한국 문화라는 아주 이렇게 많이 동떨어진 그러한 문화임에도 불구하고 엄청 이해가 잘 됐고 공감이 됐고, 그리고 이 어머니라는 그 인물에 엄청 뭐를 느꼈다 그러죠? 아이덴티파잉 된 느낌을 받았고, 그리고 지금 나도 본인도 엄마와의 관계에 있어서 지금 딱 30살 되고 있는 중인데, 엄마와의 관계에 있어서 좀 큰 변화가 있고 또 세대 차이도 느끼고 많은 어려움도 있고, 그래서 작가님도 지금
내일은 또 다른 날의 그 경험이 30대의 경험이시잖아요. 그래서 이 30대의 나이에 원래 여성이 많은 변화가 있고 인생에, 그리고 이러한 변화 뭐 감정적으로나 또 육체적으로나 이런 변화가 얼마나 가면 또 이제 어떻게 그 경험을 지내셨는지 궁금합니다. 30대의 큰 변화, 인생의 변화, 감정의 변화. 가끔 우리는 그런 말을 하잖아요. 타임머신이 있다면 여러분이 만약에 타임머신을 탈 수 있다면 지금 우리 나이에, 제 나이에, 아니면 선생님들 나이에 더 젊어지고 싶으냐. 근데 저는 지금 나이가 가장 행복한 것 같아요. 30대는 정말 너무 힘들었던 시대인데 그 나이 때 제가 그 나이 때에서는 또 최선을 다해서 산 것 같아요. 그러니까 그 나이 때 할 수 있는 경험들이 있어요. 육체가 따라주기 때문에 할 수 있는 경험들. 눈도 잘 보이고, 물론 이제 병에 걸리지 않았다면 그러니까 육체와 정신이 따로 놀 수가 없는 거죠. 항상 같이 가게 되는데 그 나이 때 할 수 있는 경험들은 또 너무 힘들고 아프고 그런 경험일 수도 있겠지만 나중에 시간이 되면 설사 그때 내가 하고 싶었던 어떤 그런 것들을 하지 못했어도 나중에 시간이 흐르면 다 좋지는 않지만 아무튼 그거를 좀 이겨내고 이렇게 성숙한 시선으로 다시 볼 수 있게 되는 것 같아요. 그리고 엄마와 딸의 관계는 제가 이 책을 쓰면서 저희 엄마와 저의 관계만을 생각한 게 아니라 굉장히 많은 여성들, 엄마와 딸은 굉장히 복잡 미묘한 관계들이 있거든요. 그러니까 그거를 생각하면서 작업을 했기 때문에 아마 느끼시는 게 설사 문화가 다르더라도 많이 있으시리라고 생각을 해요. 있을 수 있다 생각을 합니다. Si alguien me preguntara que hay una máquina del tiempo y si quisiera volver a una edad preferida y no quedaré ahora, entonces yo diría que yo me quedo a mi edad de ahora. Yo estoy súper contenta con mi cincuentañera ahora, entrando los 50, porque a los 30 años pues, fue un tiempo muy difícil. Son tiempos difíciles, una edad difícil, pero yo recuerdo que hice lo mejor que podía, esforcé mucho y viví intensamente. Es una edad difícil, pero hay cosas que solo puedes hacer a esta edad. Entonces, te recomiendo que pruebes a hacer todo lo que se puede hacer a esta edad, porque en cada momento, en cada edad, hay cosas que se puede hacer y que no se puede hacer, ¿no? Y cuando haya pasado algún tiempo, cuando tengas 40, 45, 50, cuando haya transcurrido el tiempo, y podrás volver a ver este momento de la treintañera pues con otro punto de vista más maduro. Tendrás otro punto de vista y seguro que hay algo beneficioso de estos años. Y en cuanto a la relación de madre e hija, pues de la espera, la relación entre una madre e hija es muy compleja, Dos mujeres, muy compleja. Y aunque haya diferencia de cultura entre tuya y Corea, supongo que esta relación entre madre e hija es similar universalmente. Sí. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Keum-suk. Gràcies. Si us sembla, acabem aquí. Ara la Keum-suk d'aquí d'estona podrà signar-vos i dedicar-vos llibres. I acabem així l'acte. Li vull agrair a la nostra intèrpret, a la PAC, la tasca que ha tingut, que és difícil de traduir. I a totes vosaltres i a tots vosaltres la vostra presència, a la gent de biblioteques i sobretot a la Keum-suk Jeonri-Kim, la seva presència, les seves paraules i la seva amabilitat eterna. Moltes gràcies. Gràcies.